Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam takzim untuk sado orang awak sadonyo, sado orang tiaka di mana saja berada, baik nan sadang di tiaka maupun nan sadang di rantau. Baik nan sadang di lopo kini sedang minum kopi ataupun untuk nan olah bakrojo kini, baik ke porak, ke sawah ataupun manggaleh ataupun bausao ataupun korojo kantu ataupun korojo sebagai guru, PNS dan lain-lain sebagainya. Salamet basuo balik jo ambo admin dari Tiakar Guguk Facebook fanpage, saroto admin dari grup awak Tiakar Group dan juga nan mengelola channel YouTube. Walaupun subscribernya tidak berada. Kalau dan sanak lain ingin memberikan dukungan, cuba lagi subscribe di channel YouTube Tiakar Guguk, cek dulu ke yo. Sabalun jo sesudahnya ambo mengucapkan terima kasih. Jadi potang tu dan kanlah muncul di muka publik lah batampaan muka dinan rami ya sana karena de ado nama tanyo-tanyo manyo ko urangnya ko indak tampak mukonyo potang tu lah awak buat video untuk menampakkan muka sehingga lah torang sadonyo lah joleh hitam putihnya lah tampak muka nan indak senereh jadi kan lain dak do tak gurih-gurih di dalam hati pemirsa manyo ke urangnya. Tapi dek saking semangat bona potang tu membuat video tu nan perlu bona nan lupa. La lupa dan mengecek sia ko namo. Awak lah mota kan kenyiak-niak eten nak membahas tapi nan namo lah ado sobun. Pulo aja. Jadi dia buat pulo lah video ko balik untuk menyusulkan informasi itu. Sia namanya admin ko. Ya kadang-kadang awak dia ndak bersuo-suo Jadi ndak berketahuan bona deh. Kadang-kadang dun sanak kironyo. Ndak obeh dia awak deh. Dia itulah awak ko andaknya iyo beh mau beh andaknya iyo tahu menau anda. Jan bercando kecek orang Betawi siko jan lu gue aja jan seromen itu anda awak Jadi mohon maaf sebelumnya ko sana ya untuk dun sana nendak suko joden nan boji bona raso mengat romenden copek tutup lah copek video ingat lah lain yang ketujuh man ketujuh ingat lah onti lah video ko copek klik logo X di sebelah suok kateh kan hilangnya lah kan cari mana ketujuh kayak itulah kah. Jadi yang mau perkenalkanlah diri kini ya sana sadonyo apa-apa ibu-ibu udah uni kawan-kawan, adik-adik, anak-anak jo kemenakan sadonyo. Namo ambo sebenarnya panggilan di Tiaka banamo si Af. Dari namo Afriyadi. Panggilan sehari-hari di Tiaka dimbon orang si Af. Ketika ketek bagi-bagi golan bagi ada kawan-kawan. Bagi-bagi golan bagi yang kalian. Kanti lah namanya kadang-kadang main bawa bagora-gora bahagia gola bagolai kawen begitu so sisuk kini balaga sisuk ketika kita kanti bagolai ndak namo nan main bawa dah ko golan ke bloken golanan nan agak lucu seketek teraso itu nan main bon bagi-bagi gola bagian kalian tapi panggilan sehari-hari si Af. Kalau rumah di Tiaka agak kemudian iaitunya ada di ampiang lapangan bola awak, di ampiang tengah lapang. Kalau awak dari Ili ada jalan berbelok ke Suwok sesudah TK Namo itu Simpang Balai itu namo sisuk tu. Kini lain di namo orang jo Simpang Balai mungkin ndak obeh pun agak le Simpang Balai namo tu. Berbelok ke Suwok ada talau situ tu tobek konangan air ketika ia hujan talau ko adalah tobek konangan air kalau hari hujannya berair kalau hari panasnya indak itu nama-nama talau dak sian indak obeh arti talau
Itulah arti telau. Ngunangan ayi. Di ampiang telau itulah rumah den. Kalau nama orang gaek jo nama dun sanak kandung kakak jo adik mungkin tak perlu lah disobuan bonal ya. Babaco mana BA nya tu nama tapi ko ndak usah lah. Jadi sekedar gambaran aja di situlah rumah ambo dek nan mana lai obeh mana lai ampiang itu tentu obeh bona sado kan. Mana agak jauh tentu ndak begitu joleh bona dah tapi di situlah kira-kira. Ada pula elok dan buat video ko sanak sedonyo karena sempat pula ada dun sanak kita nan ragu. Iyo lah orang tiaka ko adminnya indak. Itu nyelewa. Orang ma ko adminnya. Iyo lah orang tiaka indak. Baik itu kecek salah surang dun sanak kita di grup awak tiaka grup. Menurut dun sanak sadonyo tu. Kalau dalam rumah ni kau orang mengecek iyo lah orang tiaka ke. Ada lah orang luar atau orang pendatang yang bisa mengecek seramen awak mengecek gini ke. Iyo lah ada ke. Raso-rasonya mungkin indak. Walaupun santiang mana lah orang merantau ke negara awak orang datang pandai mana lah nya maksud tiaka. Tapi bunyi itu agak tengoren juga sengenek. Agak berlain juga seketek daripada awak yang biasa Potang tu lah dan jawab pula komentar dari dun sanak kita itu ya. Ada keindak orang awak pula. Ada keindak orang tiaka pula. Lai orang tiaka. Lai dan begitu kan. Sudah itu ada lah komentar balasan sana. Kau orang tiaka patutlah terbalik akarnya. Begitunya. Ya agak tergolak dan seketek. Ya nak obeh pula kena sobuk lah. Cakor ragu. Iyo lah orang tiaka atau indak. Dan kecen. Ada keindak orang tiaka pula. Begitu nyenden. Iyo lah orang tiaka tu. Patut terbalik akarnya. Begitu pula nyeliau. Sebab kata tiaka. Kan ada juga. Mairah-irah aja kata. Terbalik akar. Ya. Tapi nenek moyang awak seisuk mana tiaka ko bukan berasal dari kata tabali aka tapi berasal dari titien aka. Jadi sisuk kala nagori awak ko mungkin nolonado penghuninya leh. Semak belukar jo rimbo aja baru sana. Mulailah ado nenek moyang awak nan datang ke iko. Waktu itu nama mungkin ialah hado juga kan. Sebab kalau sungai ke kan umur kan ia lama ribuan tahun nak. Tapi jembatan nanonul nado oleh. Jadi daripada masuk air toruh. Daripada meroncah luno toruh menyeborang. Babuek lah titien dari aka. Iaitunya dari aka Batang Baringin sana. Kalau aka Beringin kan ia nombor panjang. Ingatlah dawak kenamang. Kami siswa ketika beronang di Namang barayun dia tiaka. Barayun bagayuk juga ka Beringin tu. Lari dari atas itu bagayuk dia Beringin tu masuk ke air. Sudah tu mampu kalau Namang. Itu kami ketika main siswa ada na luruh ka Beringin gua. Luruh mana? Dijadian tunggak pramuka nak lancar. Iyo mana luruh dari atas sampai ke bawah. Ada pula nan lai bajelo-jelo. Jadi mungkin akan masih ketek di egangan nenek moyang awak siswa dirontang dari seborang eten sampai ke awak. Ndak perlu masuk air lah untuk menyeborang. Manitilah di atas titian dan tabuek dari aka itu. Itulah nama negara awak. Banamuan titian aka. Bukan asal kata dari tabali aka. Terpaksa dan membahas tentang sejarah seketek sana. Tapi nak marah nak. Menambah wawasan awak juga andaknya. Ya baitulah kira-kira sanak sadonyo apa-apa ibu-ibu, udah uni, kawan-kawan, adik-adik, serta anak je kemanakan dan ambo hormati. Tapi sanak sadonyo jangan sogen-sogen pula berkomentar sudah iko nak. Jangan takut pula komentar sanak ke dibahas di ambo di muko forum iko ya. Dah berarti sebenarnya. Dia tak masuk nanti dah. Juo komentar juo komentar nanado banyak di maju. Kan dan main media sosial ke kan tak sebentar. Mungkin
lebih lama dari umur umur anak-anak muda siko ya. Sejak internet baru keluar, ambo lah langsung pakai ya. Ya karena awak ada hobi juga, ada perhatian juga, ada tagih mencuba metode komunikasi baru nan di pagunuan. Sampai kini lah ya hobi jo taruh. Jadi ndak masalah doh. Kok kabar komentar aja lah. Apapun nan teraso, sampai aja lah nak rami grup awak, nak rami forum awak Tapi kalau bisa sedapat mungkin iyo dipocik juga pituah adat kita, pituah orang tua kita, nan babunyi rancak di awak katuju de orang. Atau lomak di awak katuju de orang. Ajan lomak di awak aja nan dibeturuan. Orang dak tenggang, dak bakona, perasaan orang beko membaca atau mendongan nan awak sobuk. Kalau bisa itu yo dipakai juga sampai kini anda Kan sebenarnya pituah iko sejak seisuk itu adalah aturan dasar dari berkomunikasi untuk awak selaku orang Minang Indak di zaman kini aja dah. Zaman media sosial, zaman konten kreator kini aja itu terpakai dah. Tapi sejak seisuk zaman awak ketika masih mengecek atau berkirim surat atau berkomunikasi, mau di lopo atau mau di maju, sampai kini dalam berkomunikasi lewat media sosial. Apa kira-kira menurut sanak tu? Jadi dan lah balik ke seorang, kini ndak ditiaka le, jadi ndak ada membuat-buat mereka-mereka ambil foto le sana. Mana lagi ditiaka yo kini, kok lagi lapang kotu, kok lagi senggang, kok lagi ndak sedang sibuk. Tolonglah buat postingan banyak foto, banyak video, ataupun banyak berupa status. Nak hidup juga grup awak iko Jangan longang aja macam kuburan beko nak ada juga interaksi. Sebab interaksi ke yo mana perlu sana. Kok sana konten kreator pulo, tentulah yo mana paham pentingnya interaksi itu. Sebab kalau tidak berinteraksi awak tidak terbaca akun awak aktif de algoritma Meta begitu. Meta ko yayasan yang punya Facebook ya sana. Kalau tidak aktif akun awak, kau tidak aktif orang, kau tidak perlu awak sebarkan, tidak perlu awak FYP-an konten ni nyoro. Itu yang induk somang Facebook begitu. Tidak maju channel sana begitu. Jadi mana nulun like, mana nulun magi ampu ke halaman tiaka gua. Dia lampu copek agi ampu, copek berkomentar, copek share serta like je share. Jadi akun sana terbaca aktif beko. Copek pula naik beko tu. Le agak lama jo tahu pagi ke ya. Di siko hari kini sedang hujan. Sajak pagi cako hujan le. Sajak subuh le. Di tiaka lah kini agak. Mungkin hujan pula agak ayo. So buanlah di komentar ke yo nak obeh pula dak kami nan ado di rantau Lah, baik tu saya cerita kita pagi ko dulu sanak sadonyo apa-apa ibu-ibu udah uni kawan-kawan kakak-kakak adik-adik jo anak-anak jo kemanakan ambo sadonyo ambo tutuk jo kata pepatah ko ado jarum nan patah jangan disimpan di dalam peti ko ado kata nan salah jangan disimpan di dalam hati. Itu saja sanak sadonyo. Ambo sudahi jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.